Malipayon gid ako ga. Kinagabot ka na di sa aton. Mas malipayon ako ga. Kag-abi mo, sa tagsa kapadala mo sa akon sang sulat didto sa Saudi. Ano ga? Ginahalukan ko gid ang silyo sang sulat. Nga ah. Kay nagabasa. Siguro ga, ginahalukan mo man ang silyo sang sulat nga ginapadala mo didto sa akon sa Saudi ay. Halaga. Sorry ha. Ha? Nga ah. Kay man, ang silyosang sulat nga ginapadala ko sa imo sa Saudi. Ano ga? Ginapahid ko sa ilong ni Brownie nga ido ta. Ay, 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 ay. Okay. Ay, abo. Lo? Dali di bala anay. Ano na lo? Ay, kung nanugid man ang matabo sa akon, isa lang ang mabilin ko sa imo. Ano na lo? Hindi nyo gid pag-ibaligya ang 13 hektaryas nga duta sa likod ta balay, ha? Ha? Paano lo? Kay hindi ta man na pwede ibaligya kay hindi man na aton. Amo gani nga hindi nyo gid na pagbaligya kay hindi na aton. Okay. Ga, sugiri ako sang matuod. Ay, ambot ah. Sinugid bala sa mga amigo ko ang nakapabusong sa imo. Ang amigo ko bala nga si Berto. O kung ang amigo ko nga si Miloy. Sinugid bala? Si Ilyong? Ay, ambot ah. Puro ka lang migo mo. Nga, ako wala kumigo, haw? Okay. Ahay. Uy, Meg. Nga kadalom gid sang pagpanghayhay mo, haw? Ahay, pagid. Uy, anong natabo sa imo, Meg? Kabalo kami. Nainit ko to sa amon sa balay. Uy, nga ahaw? Hamakon mo ha, ang amon nga sudan sa aga, manok. Uy, Sa udto, manok. halo? Sa gabi, manok. Uy, maayo ba? Dugaya daw iti ng baho ko. Ay, sus, Meg. Hindi na problema, ah. Amo ni solusyon, ho. Ha? Anong solusyon, Meg? Amo ni, ho. Kaon ka iti, para daw manok naman ang baho mo. Ay. Okay. Nay! Oh, buti toy. Anong natabo sa imo? Nay? Gutom na ko, Nay. Oh, pagkaon ni dira. Ano dang sudaan ta, Nay? Ara lang da sa ref. Ano, Nay? Hala, dawala man ta ref, Nay. Ati, isa lang but sa lingonak. Ano, Nay? Wala ta sudaan eh. Okay. Antes ako mapatay. Ga, hindi ka maghambal, sina. Ga, may akuod ako sa imo. Ano na, ga? Ang matuod, may kirida ako, ga. Ha? May kadidang ako. Kay balon ako na, ga. Ha? Amo na ganing rason nga. Ngano, ga? Nga giniluan ko ikaw sang amat-amat eh. Okay. Mano ka to? Choy, mamasyar ko tani sa bata mga dalaga. Ano? Mamasyar ka sa bata ko nga dalaga?
Hindi pwede. To, Choy? naga-eskwela pa ang bata ko. Ang bala? Ati, hulaton ko na lang ang magbuhi siya eh. Okay. Ga, diri ka lang anay ha? Ha? Nga aga haw? Sa din ka makadto? Sa dulom Ano? Makadto ka sa dulong? Ate, maupod ko. Ha? Sigurado ka? Ho, maupod ko. Ati, dali. Ari na ta sa dulom ga. Maano tadi? Ga, ano na tabo si mo? Uy, nga naguba ka haw? Ti ano ga, mauba man ko? Ha? Mau ba ka man? Mamuhin ka man haw? Ay. Okay. Tay? Oh, ano anak? May pamangkot ko bala sa imo, tay? Pamangkot lang kay tatay mo Kay handa ko na yung sabtunak. Alam niya sa tatay mo. Ay, tuod ka, tay? Ay, oo Abi mo? Ate, tay? Ano na siyang ginasiling nila nga? Elevator, tay? Elevator, way kakabalo. Ang elevator, anak, Ano na, tay? amo na siya ang kwarto nga kung magsulod ka dira, nagasaka pa naog. Nakasakay na ko da anak. Grabe si tatay ba? Bili ba? Ti, tay? Ano na yatay ang escalator, tay? Ay, sus, escalator? Amo na siya anak, ang hagdanan nga kung magsaka ka dira, siya na lang niyang nagasaka pa naog. Nakasakay na da si tatay mo anak. Abaw! Grabe si tatay ba? Titay, ano na yata ang ginasiling nila nga calculator, tay? Calculator? Oo, tay. Abi mo bala anak? Nag-edad lang ko sang amo sini, pero wala pa ko da kasakay. Hala. Okay. Uy, hala nga nagdulog daw. Umatuod, nga nagdulog ta. gawalan pangadaan, pro. Okay, nagdulog kita. Kay balaan nyo, Hoy, ano Mr. Driver? may nagapanakop dito sa unahan. May checkpoint. Kag ang ginadakop nila, ang mga laway. O gani, kamo nga nagasakay diri sa jeep ko, ang mga laway, panaog kamo diri. Kay para makarikta na kita. Dali lang gid bala. Nga day. Tinong, kung papanaugon mo galing tanan yung mga laway sa jeep mo. Ano? Sino na lang galing ang madrive sa amon? Okay. Day, kung anugin man ang matabo sa akon sa operasyon ngayon Ay, hindi mo pagpabayaan ang mga anak nato na. ay nano ka man imo man. Wala siyang malain niya matabo sa imo, Basta kuya day, gakabalakagin kuya. Kung anong matabo sa akon sa operasyon ngayon Basi kung bayaan ko kamo sa aton mga anak. Ay nano ka man imo man. Amo lang ning tandaan mo ho. Ano day? Wala bala sa napatay sa nagpasirkom lang. Oh. Okay. If you like this video, please like, share, and subscribe to our NYGC Nice Yaga channel. At kung gusto mong lagi kang updated sa aming ina-upload na videos, please click the notification bell. Nice Yaga Channel, ang nagapalanga sa imo. Ito ang mas pinasayang Nice Yaga Channel. May kantahan, drama,
hugot, at iba pa. Naisyaga Channel, ang nagapalanga sa imo. Makinig na. Like, share, and subscribe. Naisyaga Channel.